Arí, ñuqapa sutiyqa Federico Soto Huamani, hina kay netamente Chupqa, nación Chupqa ukupi naciqmi, kay Qasapatamantam ñuqa kani. Bueno, kay naqa karqa riki, ñawpaqqa karqa, ñawpaq abuelokunapa rimasqanman hinaqa, ñuqapapas karqa ñawpaq abueloy wawacha kaptiy willawarqa. Chay abuelota tapukuptiymi nirqa, arí, kay Chupqaqa hijo mana dueñoyuqmi ñawpaqqa karqa, legítimo campo campesino, montellam karqa, kaypiq karqa sachallam, manam imapas karqachu, ñawpaq leonkuna, chay suruchakunapas karqa montepi. Chayna kachkarqa, hinachkaptinsi, kaytam qunqaruni, 1500 año chay watapi hamurqa españolmanta, español runakuna. Hinaspan kay nación Perumanqa yaykuramuspan atropiayta qallakuykurqa, hacendata hapikuspan partinakuyta qallaykusqaku. Hinaptinsi kasqa uku valiente qhari karqa riki, kay llaqtan kuyaq, hinaspansi chay Anqara kasta Chupqa sutiyuq chay awilu karqa, chaytam willawara. Chayqa kara hijo Anqara kastaya chay awilunchikqa valiente, chaymi mana munarachu chay españolkunata atropiakunanta kayta. Hinaptinmi chay allinnin qarinta ternillaruraku inglés raqrapatampi nispa, sipiruraku, chakatarusqa kay Señor Jesucristota hina. Hinaptinsi chay Chupqaqa chay runa karqa, chay runapa sutinta kay nación Chupqaqa albarcan. Chayna kachkaptiyku riki llamkay karqa, enteron hamankaypiraq abuelokuna llamkamurqaku. 1966, 67, 68 kamaqa publicakamunña Paucaraman, Acobambapi, Huancavelicapi, periodicokunapi lluqsiramun Chupqa llaqtas, Chupqa haciendas llaqtayanqa nispa. Bueno, chay hacienda patronpa makinpiq karaniku 10 turno, 13 naman, chay 70mantañam rakinakuyaq karurqa, señora. Chay 71, wakinniykuqa 73pi, 4pi hinan, chaymi chay aniversarionkupas hamuchkan, chaykunapiñam chay rakinakuraniku chay 70mantañam. Kananmanñam 13 pueblo menor kaniku, kimsañataqmi anexo. Chaywanqa 16 comunidadñam rakinakusqaniku, sectorña, sectorninpi. Kay Chupqa ninan. Ya posiblemente kay Chupqa manam culturallaykuwanchu Chupqa kaniku, sino que Chupqa ninanqa kay Chupqaqa guerrapaq especial preparasqa hina. Coraje, corazón de coraje. Tiene fuerza y ánimo, decisión. No tiene otra cosa. Si cuando, o sea, decidikuspaqa, decidikunku chullallatam ni wañuyta, ni imata manchankuchu manam kay Chupqaqa. Chaymi chay Chupqa. Ese es Chupqa. Entonces chaywan kasqanwanmi ñuqayku kaniku hina simbolicasqa. Chayman hinam kunan realizakuchkan kay Santiagunchik. Chaymi ñuqa kay vacaypaq cintachinaypaq kay cintakuna rantiq hamuchkani kay feriaman. Chaymi ñuqapas kaypi colorchakuykusaq kay cintata vacayta cintachikunaypaq. Ñuqapaqa pichqa colorllawanmi vacayta cintachini chinata, turutanataqmi iskay colorllawan. Chaynam desde puntaq hacendamanta, taytaymanta, abueloymanta cintachikuniku hina. Yunkamanta, chay yunka Anqusutaqa antidispira ñaqatuta ruwaniku wakinniyku, wakinniykunatami kunan kay tarde dispirapi churaniku vacayku mirananpaq, vacayku allin kananpaq, allin wira wira kananpaq, allin lechiyuq kananpaq. Chaypaqmi ñuqayku animalniykupaq kay Santiago kay tiempopi churakuniku kay Pachamamaman. Pachamamaman paganiku, Pachamamaman entreganiku paypa cuentanpi, paymanta pastuta mikun, paymanta yakuta toman, y chay paganiku payman riki, Pachamamaman. Kaymi chay ñuqaykupaq kuka allinninpaq kaq kay karampa, kaynam chay. Vacay mirananpaq chutani kukayta allin. Chay Pachamamaman paganaypaq chutani kukayta kimsakama kaynata allinta, hinaptin allin. Si kaynanpata chutarusaq hinaptinqa vacay haqrayarunqa o vacay wañurunqa, vacay mana miranqachu riki. Kay kukatam siempre tapukuniku. Kay kukam willawanku ima pasawanankutapas. Chaynata kañakusunchik, vacanchiktam aparuachwanchik. Kaytam ñuqayku kañaniku vacaykuta Santiago aparunanmanta. Kay 24 punchawpi, julio killapi, siempre ñuqaykupa costumbreyku, antismanta, abueloykumanta, taytaykumanta, kayna, kay kañakuy. Ñuqaykupaq kay, chaymi kay costumbre kay nación Chopqa. Chaymi kay vacapa santun imaynam chay puntatas qhapaq Santiago risqa riki yuraq caballopi sillakusqa quri lasuyuq chay vaca rakiq, chay lichi quchamanta vaca rakiq, chaymi qhapaq Santiago dijaykusqa kaypi patruna, patrunta dijaykusqa, chay chay patrun kasqa San Lucas, patronataqsi kasqa Santa Elena, chayta chay patronta dijaykuspansi lichi quchata vaca rakiq risqa, chaypis vacata rakimusqa, chaysi vaca waqastin hamusqa, vacata rakimusqa, chaysi vaca nin, manam ñuqaqa españolmanqa riymanchu, naturalmanmi riyman nispan vaca, y chaynataqsi nisqa españolqa waqranmanta, irnunmanta ratakuwanman nispansi chay vaca uwa iwata waqaspan hamusqa, chaysi chay chay vacakuna nin, manam ñuqa pita mayta respetasaqchu chayman rispayqa, respetasaqqa hinap kikiypa qarallaytam y waqrallaytaqmi aliviawanqa nispansi chay vaca hamusqa, hinaspas qhapaq Santiago hatarikamusqa hinatinsi chay chay caminopi qhapaq Santiagota hayparamusqa chay dueñon, chaysi chay vacaqa kasqa uku pachaman waqran qhawasqa, hinaspansi chay qhapaq Santiago hanaq pachaman waqranta cambiamusqa, chaysi qatimusqa pilonkunatapas cambiaspan, abuelonchikkunamanta kay celebranchik kay Jiransata desde 24 juniomanta hasta 24 julio 25pi. Ñuqam kani musuq masa, chaymi kay día Santiago 25 diapi sudruyman risaq, wayllakuna, lastakuna, paykuna suyawanqa, suyawanqa, misa mastanayta suyawachkan paykuna chay wayllaykunata. papá. Chayra papay, pay wanuchis. Kaypi misata mastaykuchkaniku, primeromanta patronmanta hina siguiente kaykuchkan ñataq misa kay cancha, ñuqayku hina cancha derechota kayta ruraykuptiykum, aypisqa vacayku siempre criata qun. Kay kinuwatam bueno ñuqayku churaykamunikuna kay kinuwatam akuspan masta criata qun mirananpaq, aqupas aqu hina masta mirananpaq, señora. Sino mana kaykunata fallaptiykuqa, aypisqa siempre mana wachaykunan wañurun, chaymi kaychankunata cumpliptiykum. Kay lastawan, kay lastawan ñuqayku vacaykuta hirransata ruraspayku lastaniku hinaptinmi allin vacayku miran. Lusikun diampi, chaymanta julusukunatapas chamqan, chaynallataq bravurakunata crian. Warmiyqa kachkan papayniypapim, chaynataq paypas chay papayniypas chayna kanan tuta kanchikuchkan paqarin hirransata ruwananpaq, chaypim señoraypas ayudachkan. Ñuqallam kayta masa kaspay atindichkani kay sudrukunata, sudrata, chaymi ñuqa kay kutachkani kay sara lastata. Señor. Misatam kunan colocaykuchkan. ¿Y pikunataq chalankuna? Waytakuchkanmi, waytachkanim qallaykunanchikpaqna wayllawan hina costumbre kasqanta, señora. Wayllawan waytakuyku vacanchikpaq takinaykichikpaq, quesota mikunaykichikpaq, qamkunaqa mananam, qamkunam alli allintaq quesotapas mikunkichik. Gracias, mama. Gracias, mama. Takinkichikmi vacanchikpaq, watan watan dian rikchayamuchkan. Aw, mama. Gracias kay sura aqanchikta ya tumaykusunchik tayta patrón. Primero kay Pachamamaraqmi tumaykunqa aqanchiktapas riki. Paypa hawanpim yachanchik, paymantam mikunchik riki, paymanta mikuqtaqmi kay navyunchik, kay barrusina, ñataysinqa, animalninchik, uywanchik, vacanchik. Llamkaykusunchik riki. Ay, papá, amam qawanakusunchikchu qhari, qarikuna, ama qawanakusunchikchu qarikuna. Kaya, tayta. Chayta ñuqanchik taytanchikpa digasqanchiktam kayta cumpliykuchkanchik kay kanchapi. Aris wawqichanchik iskay churatam kanchik. Kaypi. Imantaq kaypi chupqamanta sintiniku, chupqa nasiraniku kay chupqa ukupi, hinaspayku chupqamanta siempre kay vestimentuykuwan siempre maypipas adelantepi kachkaniku. Antes tayta maywa yapaykuwanki. De la tarde estaré aquí. Ya bueno, kaypi ñuqa rimarimusaq kaypi chupqa qasapata llaqtaykumanta kaypi kayna organizaniku. Mana kunanllachu, solo queqa desde antes manta puntamanta abueloykumanta tatarabuelomanta puni kaypi kay costumbre qachwata ruwaqku. Chaypi rimarimusaq ñuqayku, chaymi kunan punchaw ñuqayku hinalla sigichkaniku kaypi cebadaykuta rutuykuspayku y cebadata qachwata ruwaykunaykupaq kunan punchaw rutuykamuniku y apaykamuniku iraman. Ari kay cebada saruyqa allin importante a veces caballokunawan saruniku cebadayku kan hinaptin a veces hacha hacha lluqsin haytarun akaykurunpas caballo hinaptinmi qachwata ñuqayku ruwaniku kayna saruda hinaspam tumpa limpio cebadaykupas lluqsin chaymi qachwata ñuqayku. Imbiski hayakuymanta kay ninawan hayakuniku kaypi. Kay hayakuymi kay qachwapaq huñunakunaykupaq halay ayniykunawan kay trilla waylasta qachwata realizaykunaypaqmi kay kañakuchkani kay kanan tutam entero aynikunawan kay vecinukunawan kay huklaw anexukunamanta. Aynikullawaychik halaycha, pasakamuychik, manam imaykichik waltapusunkichu, trajuykichik kukaykichikpas, pasakamuychik, gala galay. Cebada saruy kanqa niptin hamuchkaniku. Pasñaytapas achka wawamanta pusamanta kutiykaspam achkarusaq. Chaymi sasa mamayrik pasña kutiykachiy kaypiqa qamqa. Pasñaq mamayrik takinqam riki ñuqayku tusuptiyku. Cebadamantam riki pasñaykunaqa takinqa. Oh. Kaypi mamay ñuqaykuqa akuykuchkaniku, cebadatam saruchkaniku qachwa. Huk akum chayraq, chaymi kaypi akuykuchkaniku riki qalaychayku kay huk ataqu. Kachkachatapas, itañatapas, pampallata surustin. Kachkachatapas, itañatapas, pampallata surustin. Cebada saruy tukuy. Huaylas, Champatigray. Entre visitantes. Pero kaymi costumbre ñuqaykupaq hina abueloykumanta siguichkaniku ñuqayku culturaykuta. Hinaptin kunan kay paykuna jovenkuna tupaykunqaku codo a codo chay kuchiswan sarchimun. Ñuqa kaypi kusisqa kachkani kay costumbreykuwan porque desde tatarabueloykumanta kay costumbreta sembraniku hasta kanankama kay costumbreyku siguikuchkan chaywan kusisqa ancha kusisqa kani. Y kunan punchaw kay huk faena comunal y kay Yupanaku sutiyuq y chakma chakmiyu chay hacienda punta ñawpaq abuelokunapa tiemponpi kayna kaynampam chay llamkay karqa. Ya kay chakmam kay chakmiyum kay costumbrim apamun kay tarpukuypaq. Kay chakmiyutam ruwasun primero kay mikuyninchik tarpukunanchikpaq. Kay kay chakmata ruwaspanchikmi hawanman allpachasunchik chaymanta tarpusunchik papata. Papa nativa nisqantam tarpusunchik kay. Kaymi ñuqaykupa sutin chakitaklla. Chakitakllam, bueno, kaywanmi ñuqayku desde awiluykumanta awiluykumanta llamkaniku kay chakitakllawanmi ñuqayku. Suqta watamanta. Suqta watamanta wichama. Ti uchuynimanta ñuqa kaywan siempre trabajani ñuqa. Ari, kaypi ñuqayku constituchkaniku chay aku nisqanta, kananmi kay yupanakuy, huk mayordomopa yupanakachikuynin. Hinaptinmi ñuqayku kanan kay ñaqa pawaniku chimpaman competenciaman kutimuchkaniku, riki samaykuchkaniku. Chaymi más o menos kimsa aku ninan samaykuy. Samaykuy riki. Kimsa aku samaykuy, pichqa aku samaykuy. Hinaspaykum ñuqayku más o menos chay pisipasqaqa kayman kutimuspayku akuykuchkaniku kukata. Tuqrantinta traguchatapas ñataq muyumachkankutaq. Imaynanpi Bueno, kay Libertador llaqtapi ñuqayku kayna costumbrekunata riki ruraniku. Kay chaki takllakunawan y mayordomopa minkakuynin kaspayku. Diferentemanta hamuchkaniku ñuqayku kunallan instante. Manam hina kay comunidadllachu diferentekunamanta seguramente hamuchkaniku. Ari kay chaki takllayku más favorable. Qaqakunapipas waqtakunapipas llamkaniku chakipipas masta hurqu kay fierroyku. Y tractornataqmi pampallapaq, pero fiertepiqa hawallantam raspan. Pero kay chaki takllañataqmi más más uqupi imaqa. Kay Chupqa llaqtapi nacesqaywan ancha kusikusqam kanan tarikuni, señorita. Imaynanpi porque mana nunca ñuqa kay llaqtayta qunqanichu, mana Limapi kaspay, Cuscopi kaspay, Huancayupi kaspay, maypi kaspaypas kani Huancavelicanam ninichu, ni Lirquiñam kani ninichu, solamente ñuqa kani Chupqa. Kichwa rimayniytapas qunqanichu, Limapi kaspay siempre kichwaywan kani. Kanan punchaw ruwaykuchkaniku kay fiestayku Vigawantuy chayaykamun cada wata kay 18 a 20 agostopi apakun llaqtaykupa costumbren mamay. Y chaymi kanan punchaw kaypi ruwaykuchkaniku kay huk nakakuyta kay mayor subalterno Luciano Raimundo Escobar. Ñuqamanmi kanallan entregaykamanqa kuku llamata ñuqapas aynikurani, ayniymi ñuqaman kutiykamanqa kanallan instante kay Vigawantuyniypaq nakakunaypaq. Taytay, karaq chutaysiwaychik kay llamata. Pisi parachimunawanmi karaq. Tayta inspector, kay llama kay nakakuynikipaq taytay. Gracias, papay. Taytay, tayta piyunkuna. Ni haypaykamankichikchu kayna pisipasqata qawamuwankichik. Gracias, papá. Gracias. Kay tayta inspector kayta pusamuni. Gracias, papaycha. Muchas gracias. Hampurqay hawan Vizcachayuqmantaraqmi taytay ñaka ñakaytam tarirqamuni papasitukuna. Disculpaykulla quizás tardiñapas shayaykamuni ñuqapas kay llamanchiktam pisiparamun. Misaqa tayta subalterno mastanku como kay llamata nakakunaykupaq kayna misayuqmi mana kay llamakuna qullunchu hina mirananpaq. Chaymi chay secretoyku hina puntamanta qhawasqaykuta ñuqaykupas ruwaniku. Tayta inspectorkunapaqmi sarata kamchaykuchkan kay. Kay kayta ñuqayku aqakuy. Aqakuy niniku señora. Chaymi todo qhari kayna kay aqakuypi ñuqayku yanuniku kaynatataq suysuniku kay cebada winaniku kanchaykuspa hinaspa. Y acá kaypi kayna mikuyniyku puspuchata, pusputa, mutita, chuñuta y caldo de chuño. Es su aychanta llama aychata nakaykusqaykuta. Chayta halay peoniman sirviykuchkani. Porque mañana tenemos el huñukuy, que siempre huñukamunqakuña halay músico, pinkullu chayamunqaña, chaymanta chayamunqaña tayta delanterokuna, wataqkuna, chay Vigaman wataqkuna, hina chayman hina qalaycha dispirata ruwaykusaqku, chaynallataq minchantin lunista, ñataq pasasaqku kaspiman riki, qalayniyku. Y sachaman pasasaqku, chaynallataqmi kay qalay familiakunawan chayna kuskalla pasasaqku juntulla con todas mis familias. Justamente ñuqa función como delantero, señorita Marlene, kaypi como delantero siempre ñuqa qallaykusaq kay minkakusqay wataqkunata cantonmanta siempre ñuqa atendisaq, ordenasaq ima ima imayna chay alisuna warmi watanaykupaq apamunaykupaqpas siempre ñuqapa makiypi hina paykuna kanqa riki. Ya, bueno, ñuqa hamuchkani como kay tayta Maysupa minkaykusqan maestro de músico kay Nación Chupqa llaqtaman como costumbre Viga Wantuyman. Siempre kay quinto mastaykunchik o akchikuykuyninchik kaymi kay ñuqaykupa huk costumbreyku puntamanta y kay siempre kayta velakuykuspaykum ñuqayku alisunaman risaqku kay quintowan. Qhapaq Inti Jesus kancharimullaway. Qhapaq Inti Jesus kancharimullaway. El Maiso a mí me ha buscado como para mayor delantero. ¿Y para qué? Yo siempre ha sido ñuqa karqani, siempre kay costumbrepi delanteropi watani. Significado kan kaypi kay viga qipipi sunqu munaptin ida runapas jovenmantapas ustuykun. Hinaspan dalen tiksanakurunku, hinaspan tiksaruspan chay kaq, chay tiksaq kaq huk ladunman, gracias, chay daliruspan chay riki huk allin qhari hina kanku, chaynampa kay significado, señora. Shalom. Gracias. Kaymanta Tinkirman como 9 kilómetros chayna chayan wak Tinkir llaqtakama. Hinaptin kaymantam Tambo kachkanchu unos 1500 metros así. Chayna larguyuqta kaymanta ustuykuspanku apanqaku. Huk tambo nisqan chay. Y chaypim pim ñuqayku chay ñuqa delantero kachkani hinaspay ustuykukuna chayachinqa chayman hinaptin ustusqanmanta ñuqa hanansunta o pagunta hina traguta botillapi quni gaseosayuqta chay sudorninkuta pisipasqankuta tomaykunanpaq. Chaynallataqmi wakin kirmakunapas qunqa chay ustuqkunaman. Y chaykunan delantero mayor menos kaniku y lazo capatas y maestro kimsaykupa makiykupim kay alisuna warmi. Ñuqaykum chay kimsayku runa encargado kaniku empeñanaykupaq, apurawta apachinaykupaq, imapaqpas piyuntapas minkakustin, kupaykutapas, tragutapas sirviykustin, señora. Kachkanchik kay unos 1000 kilos chay chayna pisuyuq. Siempre participaniku de chibolo kay takchaykumanta kaypi siempre participaniku kaypiqa. Kay costumbre de pueblo kaptin kaypi cada participaniku riki. Es asociación qawachki gustawmi chaykunaqa. Invitan Radio Virgen del Carmen de Paucará y chayta uyarispankum kay runakuna hamun intirun llaqtamanta kay costumbre Vegawantuyman. Entonces hinaptin por lo menos kay qanchis vigam yaykuchkan kunan punchaw. Entonces chaypimi runa dividisqa kachkan. Por lo menos kachkanmi 4000 a 5000 personas o algo más. Entonces chaynallam ñuqayku niniku, por ejemplo, invitawanku huk law comunidadman y hinaptinpas ñuqaykus visitaniku. Y chaynalla kaypi ñuqayku como recíproco, como aynipi hina puriniku ñuqayku kay campesino runa. Ñuqayku kay qipisqaykupi a veces fracturapas chakiykutas pakiniku o brazoykutas pakiniku, hinatis manam kaypiqa ni pipas hampichiwankuchu. Y ñuqaykum chaypiqa kaniku huk responsable kikiyku hampichikuniku o wañukunikupas. Y muchas personas me wañukunku kayna viga qipisqankupi. Pero kay costumbre kay viga apasqaykuwanmi ñuqayku huk comunidad, huk obrata ruwaniku, casa comunal, local escolar, en fin, otras obras más. Y chaynam kaypiqa qhari warmim participaniku, cigarro lliw gasto ruwakuspaykum kayman participaniku. Ula chuqa chuqamash alisunay warmitash. Mamay parlamuy delantero y mamay parlamuy. Ari kunan qalay watamuqniyku delanteroyku mayor delanteromanta hasta menor delanterokama paskakuykunqaku kirmata hinaspanku hinastinmi iglesiaman yaykuykusaqku hinaspayku albaykusaqku hinaspayku wankakuykuspayku tusustinna lluqsimusaqku. Y ñuqa warmipi sientikuni más orgullosa, contenta, kay siempre kay Vigawantuypi watan watan pasaniku kayna y autoridadkuna warmi qharipas siempre asuykuniku kay inspectorkuna Vigawantuyta apachimuptin siempre warmi qhari tariniku chaypi kay derechoyku debersniykuwan. Y kay llaqtaypi sientikuni orgullosa, contenta. Siempre ñuqa sienteni como joven, huk alegre y manataqmi kay llaqtapi kay costumbrita chinkachiyta atimankuchu. Siempre huk llaqta costumbrinwan ima ruwayninwanpas valorasqa. Ñuqa riqsirani payta señora 17 añosmi. Hamuq señora altoman urqunman qatikuq kani uywayta hinaptin hamusqa hamuq señora hinaspanmi turiyawaq hinaptin ñuqaqa mana aceptaspa rumikunawan tukurani. Mana munaqchu kani. Sí, señora, abrazo, abrazo puriq kaniku. Kayna urqunkunata pasaspa, rayos urqunkunata pasaspayku chaykunapi rondinkunata tukaspa takichiq kani. Y chachaschata, señora, chachaschata. Urquchallanta hamuni chachascha, chaychata, señora. Pay allinchata kayna waraskunaman riptiy takiq chaywan, señora. Hinas imatapas kayna ropata ruwan, vestikunaykipas, señora, chaykunawan, señora. Alegrenim, señora, chaywan kutiq kani. Mucharuspa, señora, alegrina kutiq kani wasiytaqa. Hinas yapa yapanmanta kutimuqna kani. Ah, señora, bailaspa allinta pukllaq riq kaniku hinaptin. Manam puytikuqchu atiqchuqa pipas. Mamaypas yacharura señora, papayniypas yacharura señora hinaspa pukllawachiwaraku. Durara señora watatam. Watata. Hukllawachispa nata entre warmi qharina pa nanki riki rimanakunki hinaspayki casado kayman chayanki riki. Civil casado kayman. Quinto awilanchikmanta awilanchikmanta riki tayta piyunkuna kayna akupay Ñuqanchik kaypi kachkanchik huk huñunakusqa Imapi? Ñuqanchik kaypi kachkanchik, huñunakusqa kaypi kaq qalayninchik, arí, kaymi kay huk kasarakuypa qallariynin. Kananmi ñuqanchik kaypi qalay familia noviopa wasinpi, taytanpa mamanpa wasinpi ñuqanchik kaypi huñunakuspanchik ñana qalay familia dirichakuykunchikna, ñana quintonchikpas mastasqana, velanchikpas ratachkanña, kaypi qalay familia kachkanchik y kachkanikutaq ñuqayku como autoridad, tayta alcalde, ñuqa kachkani agente municipal, kachkan tayta inspector y más acompañante. Y hinaspa ñuqanchik kaypi ñana dirichakuspanchik kanan kaypi rimarispanchikmi ñuqanchik ñana kay rimariyta tukusikuspanchik ñuqanchik risunña warmi wawayuqpa wasinman. Chayman chayaspanchikmi ñuqanchik paywan rimanakuspanchik risunchik padrino takyayman chay chuspichuman. Cuando kay kasarakuyman chayarunchik hinasparaqmi kanchik huk runapa respetasqan, huk autoridadpapas llapa comunidadkuna qhawariyaptinchikpas, chayraykum ñuqapas kachkani hasta kananpas subalternota chay kasarakusqaymanta pasaykuspay kanan pasachkani. Chupqa llaqtaykupiqa kayna kasarakunayku cuando prometenakurunikuna huk parejawan hinaptinqa, eso siqa kaynamá kay costumbreyku siempre padrino maskay, madrina maskay, achkapi tariniku tanto experienciawan, tutan puriykunawan. Kanan tal vez siki ñuqanchikpa kachkan riki kay zona kay costumbrenchikpa Libertadores llaqtapi, sino que mana Libertadores entero kay Chupqapiqa hinam ñuqanchikpa costumbrenchik padrino maskay tutan riki puriy. Haykapas tarinanchikkamapas tawa puncha, kimsa puncha, kimsa tutapas, tawa tutapas hasta tarinanchikkama. Bien suerte karun hinaptinqa huk tutallapi papay tarirunchik riki padrino madrinata hinaptinqa suerte pues. Hinaptinqa chaypiqa matrimonio kasarakuymana chayakunchik chaypiqa sumaqllaña. Obligatorio, pero chayqa kay ñuqanchikpaq kay llaqtanchikpiqa. Ya, akupastin llapanchik compañallasunchik. Ari mamay, hanasman akupastin lliwninchik. Kay costumbrita apaykuchkanchik warmi wawayuqman y warmita hurqumusunchik, noviata rantidata hina rantimusunchik chay quwiwan. Chay quwiwanmi hurqumusun noviata. Si mana quwita apaptinchikqa manataqmi tayta maman kachaykamuwanchikmanchu. Sacramento. Y chaymi waka derechusta apachkanchik quwita, birindayniyuqta. Y chaynallataqmi richkan noviapa pacha. Pachaykachimusun, hinaspam hurquykamusunchik. Tayta padrino hurquykamunqa como padrino. Mayman kasarakuyman chayakachimunanpaq. Chumpi. Kay costumbre no, kay momentopi noviokuna, novio, novia pachakuykunqa. Kaymi chay costumbre, kaypi hananakunqakum pachakuypi. Tayta Demeterio, kanan kaymi kay bendición, ñuqaykuqa tayta mamanta riqsikuniku. Papaynikipas ñuqapas. Kay compadre tukuy modo sacrificio masasqaykum paymi hasta wañuykunaykikama taytayki mamayki. Tayta Demeterio, mama suya lo mismo qam, mama kaymanta, mama kawpaq lluqsikunmi. Mamanchik Juliana, mamayki hasta wañuykunayki pachakama. Ñuqaykuqa kay tayta mamanta hasta lluqsikuniku. Chay ñuqa kay bendicionpi qamkunata rimapaykunchik, manam ñuqa chay nisqaqa ni venenochu, Sulimanchu. Chayna nisqam ñuqaykupas kaniku kay runa nisqa, warmi nisqa. Chaylla ñuqapa palabra kama. Tayta rima tayta pesay, Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Santo. Tayta Chay, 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 chay. Qhari churiyuqpa minkakuyninmi chay capatazkuna. Kaymi ñuqaykupa de siempre costumbreyku, costumbrenchik taytakuna mamakuna warmi rantiyninchik. Rantikunchik jovenchikwan. Y kunan punchaw contraykunchkan kay casarakuy registro civilpi hinaptin familiakuna kaypi llapaykichik kaykuchkankichik uyariykusunchik porque explicacionmi kanqa kay leyninchikman hina. Tayta Demetrio, Mama Sofía, ñuqam kani padrinuyki, kayta ya partiykusayki kanan punchawmantam kayra casado kayman chayaykunchik, soltero vidata, soltera vidanchikta dejaykunchik. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Como chupqa, imaynanpim chupqa kaniku, porque chupqa kaniku ñuqayku pachakurqanikum kay chupqino, manam ñuqaykupa hina huklawpi karqachu kayna pachakuna, sino queqa kunanmannam paqarirun kay pachakuna huklawkunapiqa, sino ñuqaykum kayna sumaq pachaykuwan puntamanta puni pachakusqayku hawa chupqa kaniku. Karanikuchiki 7 watayuq riki. Hinaptin mamayniyku, abueloyku, abuelayku millwata quykuwaqku tantaykuspan. Siempre pruebayku, pruebawaqku riki wawakunata. A ver, yachasaqkuchus, atisaqkuchus chay millwa tisayta, puchkayta. Suma sumaqta puchkayta tisayta yacharuniku, hinaptinqa niwaqku riki, qamkunaqa awaytanam qallaykuwaqchik. Primero ruwachiwaqku mediasllataraq, mana imayuq mediasllataraq. Entonces chay dibujuchankunatapas pampakunapi qillqaykuspa imaynachatam ruwanki chaynachakunata yachachiwaqku mamayniyku. Ya chaymantaqa apuku apuku ya qhawaqna kaniku, nisqaypi hinapas siempre kaqtaq riki amigakunapas riki chayna tijiqkuna hasta ya payayanaykukama kaqay uf mana dejanikuchu chayllapichu siguichkaniku qatipachkaniku astawan mas allinkunataraq. Kay chumpim qharikunata hapin riku fuerzasapa kananpaq, viga wantuypaq, champa tikraypaq, qaqay qaqayta watakuykus mana riñuntapas sintinchikchu, mana kaytaqa churakuyllachu churakuniku, porque kaypi puni fuerza, manachu kay chumpita churakurunki hinaspaq parece que mana ima fuerzayuq hina rikchakuniku. Ari ñuqa desde abueloymanta, papayniymanta, mamayniymanta kay telarpi ruway yachaq kani. Ari chayna papayniy ñuqata yachachiwachkaspanmi ñuqata más menos 8 watachayuqta papayni wañukuspan saqirquwarqa. Hinaptinmi ñuqa chaymanta siempre ñuqapa karqa idea y pensamientoy más menos kay artesaniaman kay telarwan awayman churakuy y chaymi más que nada ñuqa kani desde abueloymanta, papaynimanta, mamaynimanta artesanom ñuqayku kaniku Jalay familia, ñuqayku kaniku familia Raimundo, uchuy hatun dedicakuniku kay artesaniaman. Bueno, llamkaniku ñuqayku kikiykupaq, kikiyku pachakunaykupaq, chaywan purinaykupaq, qhipikunaykupaq. Chaymanta ruwanikutaqmi hina kay llaqtaykupi rantikunaykupaq. Y chaymanta ruwanikutaqmi qichwa lawman apaspayku qichwapi sarawan cambiamunaykupaq, truykikamunaykupaq, chaynakunatam ñuqayku awaniku. Pero ñuqayku desde abueloykumantam riki tejiniku señora Marlene hinaspam riki. Hina chaynalla hasta wawaytapas riki ñuqa kay tejiyta nayta awayta yacharuspapas yachachini riki. Ñuqa hina awananpaq kaywantam ñuqayku mantenikuniku hasta wawaykunatapas mantenini. Tejispa rantikuniku hinaspa. Sí, ñuqaqa hina kay pachaywanmi kasaq señora Marlene hasta churiykunapas porque mana ñuqaqa chinkachisaqchu kay hina kay producto kay hina netamente kay chupqapa pachan porque kay ropa chinkarun hinaptinqa manam riki netamente chupqachu campesinochu kasaqku entonces de repente quizás rikurichkaniku huk law llaqta hinaña Huancavelica o de repente Acobamba, no sé, Ayacucho, Huanta, chay chay hinañapas entonces manañam riki chupqa hinañachu identificakuniku.